guys! Welcome to my vlog! Magluto na po ta karon og saluyot! Magsugo na ta og vlog! Sorry guys, hagpat. Mo na tong saluyot guys. Hagpat na to na tong saluyot og isa-isa. Na. Mo na tong saluyot guys. Mo na tong luton karon og saluyot. Ano saluyot? Diamond in the sky, twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Twinkle, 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 little star. Ito pala yung mga saluyot na aking hinagpat, guys. Saluyot. Nganira na siya paghagpat, guys. Nganira na siya sa isahon. Sa isahon, dahil na siya paghagpat, guys. Nahapit na tamawmang guys. Para makasugot ta og luto. Mao ni atong guys. Dapat kung natin nag-isa-isa para isa-isa na medyo na siya hagpat guys. Twinkle, twinkle. Tapos na tayo guys. Tapos na po tayo maghagpat. Magluto na po tayo ngayon. Kaya tara na. Karon guys, butahan na to siya tubig guys. Butahan na to siya tubig. Wala to na siyang bukal guys. Wala to na to siya bukal. Wala to lang natin siyang bukal guys. Twinkle, twinkle. Twinkle, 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 little star. Twinkle, twinkle. Twinkle, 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 little star. Malapit na siyang maluto, guys. Malapit na siyang kumulo. Oh, guys, hapit na nga mo kumulo. Mag-dancing muna tayo dito. Twinkle, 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 little star. Twinkle, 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 little star. Malapit na nga kumulo. Hintayin lang natin yan kumulo. Pagkatapos, ilagay natin yung lutuin natin. Pagkatapos, lagyan natin asin at bitsin. Twinkle, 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 little star. Malapit na. Twinkle, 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 little star. Twinkle, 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 twinkle.
Twinkle, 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 little star. Twinkle, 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 little star. Yan guys, kumulo na. Oo nga. Lapit na siyang kumulo. Kumulo na kaya guys. Lagay natin itong gulay guys. Butaan pala ito asin guys. Asin. Haluin natin to guys. Pagkatapos, hintayin lang natin yung maluto. Hintayin lang talaga natin yung maluto guys. Kunin lang natin to guys. Kunti lang yung ating niluto. Bal, ito naman po yung ating luto ngayong araw. Ito po yung luto natin guys. Tayo guys. Ako na lang po ang isa ngayon dahil hindi sasali po si Lola. Inom tayo ng sabaw guys. Sobrang sarap.